guys. Mo ni banana Q guys. Ako ni isuroy karon guys siguro magluto. May ni puno-puno guys. Oh. Mo ni human guys. Yummy kini guys. Ako ni baligya. Oh. Hey guys. Kung sakto pag guys ka, hindi ka mapiksan sa mantika guys. Dapat mag-helmet ka. Mag-helmet ka. Dapat kay pisik magayo. Nya madaot atong fish, tong naong. Oh, kini guys. Ako siya tuhugon guys para may pagkakaon sa mukalit. Oh, kini guys. Nya. Tanawa dito guys. Dito guys. Mao ni guys ang human guys. Ako ni isuroy karon guys. Kay may lang ni puno-puno palit bugas guys. Sige guys.